Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no. Cov los hais txog ntawm Mim Kwm tau muaj ob peb hnub no, sawv daws kuj hais tej yam zoo kawg nkaus thiab ho muaj tej yam kuj ho yog tias yuav tsis tau thiab no na. Ces hnub no Mim Kwm yuav los tso ib qho lus uas Mim Kwm tus hlub thiab Mim Kwm nkawd qhov kev sib tso thiab tsis sib tso los nws yuav los hais, thiab nws yog tus yuav los cheem rau nej hais tias kom nej mloog nws hais thiab. Ces kuv yuav muab tus hlub cov lus coj los tso es nej thiaj li tau hnov hais tias yog nws hais li cas no na. Tom qab nej ho mloog tag lawm no ces kuv hais no rau nej os, ib tsoom phooj ywg, nej kuj tus cem li cas los muaj, kuv lub pob ntseg no yeej ntim tsis tag li lawm thiab. Kuj ua rau kuv kuj xav luag thiab kuv ho kuj xav hais tias ua cas neeg lub siab no tej yam muaj los muab coj los hais tshaj lawm thiab ho tej yam ho tsis muaj los muab coj los hais mas muaj tshaj plaws, ho tsis muaj los ho muab hais tsis muaj no na. Ces nej kuj thuam Mim Kwm kawg nkaus li thiab kuj nrov kawg nkaus qhov nej hais tias Mim Kwm yeej tsis zoo hlo li, Mim Kwm cov me tub me nyuam khiav mus tag, ib leeg nyob lub tsev loj loj no, xws li tij laug Txhiaj Lwj koj twb hais ob peb lo lus li no kuv ua koj tsaug ntau na. Koj hais cov lus zoo zoo thiab tab sis muaj qee qhov koj hais lus tau, kuv kuj hnyav siab rau koj thiab vim hais tias kuv no kuj muaj teeb meem raws li qhov koj hais thiab. Sawv daws saib tsis taus kuv ces sawv daws hais ib leeg ib los ces kuv phem phem tas zog li lawm. Ces koj thiaj li tau muab cov lus ntawd coj los hais kom kuv yuav koj hais no los mas, tab sis kuv yuav koj hais, qee qhov koj ho hais tau tshaj zog lawm no los koj yuav tau muab tso tseg thiab. Vim hais tias kuv tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg nrog nyob, me tub me nyuam tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg kam nrog nyob los kuj dim xwb mas yog ib txoj kev zoo tshaj plaws rau kuv xwb mos. Yus yug tau lawm nws khiav mus tag nws txawj xav nws khiav thaum me no, sawv daws thiaj li hais tias kuv yog ib tug niam tsev tsis zoo, tab sis yog kuv muaj hmoo sawv daws thiaj li tsis kam los nrog kuv nyob, es nyias mus khwv rau nyias noj nyias thiaj li paub txog nyias lub neej. Tham li ntawd na, es nej ho soj qab taug lw mloog kuv tus hlub hais nws cov lus thiab no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube, los yog nyob hauv Facebook, los yog nyob rau hauv TikTok. Kuv hais li no na, kuv yog Ntsaug Hmoob California na. Kuv tawm los tham rau nej hais tias tau ob niag peb hnub los no, nej ua rov ua rog, Amelikas mus ua rov rog rau Iran, tso lub mos txwv phom loj kawg nkaus rau Iran, tawg tau muaj ceem kawg nkaus. Ho nej los ua rov rog rau Nas Mim Kwm wb na, nej los tua tau ib co mos txwv uas muaj ceem kawg nkaus li thiab na. Kuv yeej mloog tsis taus li lawm thiab kuv thiaj li tawm los tham rau nej na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hais txog ntawm qhov rov rog no, Amelikas ua rov rog rau sab Middle East Iran na, ho nej los ua rov rog rau Nas Mim Kwm wb na. Hais li no kuj tsis yog tias kuv yuav los tawm tsam nej, nej yuav hais lus phem phem, tab sis kuv hais rau nej os, ua tsaug tag nrho rau txhua txhua tus neeg uas nej hais zoo, ces tus hais zoo ces nws yuav tau qhov zoo na, tus hais phem los nws yuav tau tsim nws qhov phem na. Tam sim zaum no nej hais zoo kawg nkaus ua nej tsaug thiab na. Peb nyob peb vaj peb tsev peb tsis tau txhaum nej, nej xav hais li cas los hais, thov kom nej txhob ua li no na. Peb los hais YouTube peb tsuas muaj kev muaj cai na. Yog peb hais tsis raws txoj cai ces thaum ntawd yus yuav ntsib teeb meem na, los yog yus yuav muaj qhov teeb meem rau yus tus kheej na. Los yog yus hais raws txoj cai lawm, YouTube txoj cai lawm, kuj yuav tsis muaj dab tsi na. Lub neej tas los ub, Txawm nej yuav hais li cas los lub neej tas los yog lub neej tas los na. Kuv kuj tsis hais li rau nej thiab. Tab sis tam sim no yog tam sim no na, kuv kuj los ua tsaug rau cov neeg ho tau los kev kev nyiaj sau sau nyiaj thoob teb chaws Amelikas no Fab Kis teb mus rau lwm lub teb chaws tag nrho na. Nas Mes Kws thiaj li tau los nyob kaj siab los nyob ywj siab xws li qhov peb sawv daws pom no na. Kuj yog qhov zoo siab ua nej sawv daws tsaug. Kuv kuj los ua tsaug rau cov neeg uas chim chim kawg nkaus es ho niaj hnub los cem kuv yav tas los ntawd na, cov ntawd mas kuv yuav tsis tshua xav ua tsaug na cov yav tas na, kuv yuav xuas khauj tsiav rau ib co neeg na. Tab sis ho txog cov tam sim no nej los mus tawm tsam Nas Mes wb no, no ces kuj tsis ua cas thiab, cov tam sim no mas nej kuj los hais zoo zoo xwb. Lawv hais, tsis yog hais tias nej los sau sau nyiaj rau kuv yuav txhob txwm los tham lais nej los kuv tsis paub na, kuv tau kuv kev na na. Kuv dua kuv kev ces pom nas ces kuv tua xwb na na. Es nej pheej ces chim tim kuv, es nej mus pem hav zoov na, es nej mus pom nas na, es nej hais paub tias tus nas no yog leej twg tus mas. Nas nyob tom hav zoov nas qus xwb, peb pom nas ces peb rau qib phom paj no xwb puas yog? Yog mas nej tsum nkag siab qhov no na. Nej txhob lam tau los hais lus dog ua dig na. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no yuav tsum muaj kev muaj cai na. Cov hais YouTube neeg no mas yog tib co tsis meej pem ntau xwb os, tsis yog kuv hais rau nej tias tas tus na. Tib co neeg tsis meej pem, cov neeg tsuam, neeg swb teb swb chaw, cov neeg uas luag hais tias swb teb swb chaw thiab khaum kev thiab hnyav lub ntiaj teb no yog cov coob na. Mas kuv yuav tsis hais tias nej yog tas tus na, tab sis muaj ib co neeg yog zoo li ntawd. Tab sis muaj ib co nej kuj hais lus zoo kawg nkaus li thiab, kuv kuj ua nej tsaug thiab na. Hais txog ntawm Nas Mes Kws wb, li kuv hais, hnub twg nej hnov hais tias kuv tso Nas Mes Kws lawm, nej hais li cas nej mam hais na. Ho nej paub tias poj niam no mas ib hnub no nws ntxeev siab lawm pes tsawg zaug yog? Poj niam no mas nws ua tus nas ciav nplees ntoo. Koj twb zaum saum cav na, koj twb nyob saum yav cav, nws tseem mus hauv qab cav rau tod na puas yog? Nej nuav muab poj niam qhov tseeb tsis tau na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tas ntawd tus poj niam no mas nws txaij li tus nas ciav no. Peb cov txiv neej mas peb zoo li tus nas hooj twm na. Tsob ntoo nyob twg ces ncaj qha mus noj ruag ruag xwb ces rov loo xwb no na. Poj niam mas nws txaij li tus nas ciav na, neb muab los qhov tseeb tsis tau na. Ces kuv ua tsaug rau txhua tus neeg uas nej twb ho los tham, nej kuj ho los tham tau tej yam zoo zoo rau Nas Mes Kws wb los kuv kuj ua nej sawv daws tsaug hais tias nej kuj yog ib co neeg txawj xav, nej kuj ho, tej yam tsis zoo nej kuj ho pab los qhia, yog nej kuj ho pab los qhia rau Nas Mes Kws thiab. Tab sis li kuv hais, nej hnov kuv tham lawm ces nej yuav hais li cas tau na, tab sis yog poj niam ces thov nej tseg, thov nej tsum txij no xwb. Nej niaj hnub los muab ua li no, peb cov neeg no peb tsis yog cov neeg uas peb yuav los nrog neeg sib tawm tsam sib tshuav, ua neeg ntsab ruam ntsab ntse hauv tej pib tob hauv no, hauv tej TikTok los yog los rau hauv tej YouTube no na. Yog neeg zoo no luag tsis tau txhais tau hais tias yog neeg tseem ceeb. Tos kuv tus no, kuv tus nraug Hmoob California no tsis tawm los nrog nej tham li na. Peb cov neeg no yog peb yog neeg xam nqus na, ces peb yog neeg, cov me nyuam yaus los peb nrog tau, neeg ruam los peb nrog tau, neeg ntse los peb nrog tau na. Yog li mas peb thiaj tsis tawm los nrog nej tham. Peb los nrog nej tham ces nej yog cov neeg dog dig xwb. Ces peb los nrog nej ua laum voob vab li no ces nws kuj yog ib qho thiab, tab sis cov neeg tseem ceeb los yuav thwm teeb meem rau peb cov no hais tias cas koj twb tsis yog neeg dog dig, koj mus nrog lawv tej cov neeg swb teb swb chaw ua dab tsi no. Ces qhov no peb yuav puas koob puas npe na, peb thiaj tsis nrog nej tham. Tab sis hais txog qhov no mas hais li no rau nej, yog tsis yog tias tim nej thiab no, kuj yog tim kuv tus hlub los yog Nas Ej Mes Kwm na. Nws tau zoo nyob nws tsis nyob li, nej pom nws taug kev tod tab sis nws sij kaw pob zeb cuam hauv kawm, kaw pob ntoo cuam hauv, ib tsam nws pheej muaj txhom nab pov hauv kawm thiab no ces yog li nej pom nws pheej ua no ces nej thiaj ua cas niag Nas Mes Kwm no cas Twb tus neeg tseem ceeb thiab cas nws sij khaws nab khaws nrog khaws tsuag khaws pob zeb pob ntoos cuam hauv nws kawm ne. No ces nej thiaj li tau los cuam nab me ntsis, txhom tus puav nab cuam rau hauv nas Mim lub kawm ntxiv thiab. Nej ho cuam pob zeb rau hauv thiab, vim rau qhov nws pheej cuam cuam pob zeb rau hauv. Ces nej thiaj pheej khaws pob zeb ntim ntxiv nws lub kawm, khaws pob zeb pob ntoo, pob zeb pob ca ntim rau nas Mim lub kawm no yog. Ces nej thiaj li los ua rov ua rog loj tag npaum no, nrov npaum nkaus peb ua rov rog, Amelikas ua rov rog rau Iran na, es lub mos txwv phom loj ntawd tawg nyob rau Iran na. Nej ua li no.